Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan maskita e weri mi ede dya ernstig, yongu. San? Nownow de ini a kribisi kontren dengue e kren. So Sranan mu de na ai. Efu mi arki na mofo fu PAHO nanga WHO, dan ini den mun di psa bun bigi broko dengue broko doro na ini Zuid-Amerika. Chikungunya srefi taki pe yu poti mi. So fu namku uma nanga bere noso sma nanga yongu pikin mu de na ai, bika a siki disi kan abi bun takru sani di kan tan gi yosiyosiwan. A wroko anu fu a ministeria fu Sport nanga Opokondre Tori, a directoraat Sportzaken, naki anu bika den breiti nanga den nyun trainer di kon di abi diploma. Te wi e taki abra trainer, dan wi e taki abra fitness, opo isri nanga den sortu sani dati. Satra di psa de, dan den sma di teki skoro na Health Company ben kan teki den diploma na anu. A langa fu den diploma gi den sma di wroko fu en ben teki presi na ini a san wi e kari Denk Sportcentrum, sobun pe sport e du, pe yu mus kon broiki yu ede. A skoro na Compagniekreek na ini a distrikti Brokopondo e firi switi bika a skoro kisi wan nyun fesi. Juffrouw, meester nanga skoropikin meki prisiri nanga sma fu a ministeria fu Skoro a Fersi, Sabidensi nanga Kulturu. Disi na wan pisi fu wan proyekti pe den wani gi seibi skoro wan nyun fesi. Siksi fu den skoro disi de na ini a distrikti Brokopondo. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.